Mütozah anyi zila tsü. Ihsa. Ya ziko la. Ya, icheba. Nyichinyere ko. Yikhe kati yono. Yucheba te choba. South African country khatla Congo ko na nana country yucho sanwe. Hütsü ate tikehcho mah, kang nyare thsako. Hütsüla tsü dela company anyüh, company khüdunü arüh ri wüsohnung wüsohcho. Ko company khüdu tsünü wüba tsü hütsüba Congo la tsü wüng ko survey khyang. Survey khyang konü report tsü ikhyang jang konü yocho. Adesü khüdu tsü sü company khüdu konü wüsohko hütsüba survey khyünung ko hütsüba report aichi tsünü company tsünü khüta nguchinung hütsüba yo strategy tsü kanungbai. Ko hütsü tsü arüh khyang tsü assign thsajüko. Ko hütsüba yo company tsü shu chingkam collaborate yo company khüdu yo thsacho. Ko tsü wüsohba tsü company khüduba tsü wüko, abi tsü wükonü hütsüba Congo, South African country la tsü survey thsa tingkonü, abi tsünü tsü tingkonü abinü adela company abüdongba manager yang tsü call thsako. Aba yocho, "Sir, a very bad news. Yusi mütsa." Ade, khüta cho dala. Hila liba, Congo la liba, nyitsarü hi, ailümrü mütse. They are very poor. Ko arüh palu chingkam, hütsü mii mükham, müko lirübai. Arüh chingkam mükhamba amüsirü shikhangle. Khüdusü chingkam mühle. Arühnü müko effort thsanung-e. No hope. Bad news. Mütsanung-e konü, hütsüba yo information tsü company yang mühecho. Alongdi müliba yusi khüdu müheko. Ko hütsüro thsakonü. Next company khüdu rokonü survey thsa tingko khalang. Hütsüba nyitsarü tsünü, adesü company owner khyang call thsako, "Sir, there is a hope. Yusi atsa-e." Ha, tu thsacho te. Alongdi lile ihsa linda. Yusi khünang thsale. Tuo dala. Hila lirü tsü süsü chingkam mükham. Chingkam mühle, company mühle, factory mühle, chingkam mühle. Müko effort thsa. Hütsüeko, ihsa company rokonü, hila franchise country nü, chingkam tsü supply thsakhala, adrongnü linung, customer khünü lile. Akonü, hütsüba yo company tsünü, adela abüdong te yonü, hütsü thsacherbai. Now, hila tsü, hütsüba yo nyitsarü sü assign thsacho, nyitsarü sünü, arüh yo perspective tu adrong te khüdu lile. Khüdu lümcho, chingkam mühle, ailümrü country, khüta effort thsachinung. Impossible. Human perspective. Ihsa lümcho, yucheba mah do tsü, chingkam khüdu müko linung mah do, ailümrü country mah do. Süsü mükhamrübai, introduce thsanyi sü linung mah reko. Tu hila la alongdi mühle. Akonü, deny thsachobai. Lümdhingde tsü, and ihsa ate yo short-sighted lümdhingde tsü, yes. Hütsüba nyitsarü tsü right tue. Ta adesü company khüduba roba tsü, hila la, chingkam süsü mükham. Thsale. Sale khünü linung-e. Prospect lile. Hila ihsa company country nung, supply thsanung. Akonü yode tsü, arüh sünü, wow, shita. Hütsü ihsanü mükhamnung mah do, thsanung mah do, advertise thsanung, convince thsanung, ko nguchinung, ko ihsa sale linung, ko ihsa company zikehnung. Hütsüba alongdi la tsü, arühnü nguchicho, long run perspective la tsü, khütang atsa khüdu thsarübai, ko hütsüla ko ngucho. Chünye la riwüsohba nguchi tsü, it is your own perspective. Lithro la kuthsi ade phone chotako. Ade ihsa hila skit la, drama la, ihsa fans la khütang nguko. Palu yo perspective. Nünü ihsa lithro hi kuthsi mühle, economically, ihsa tsü financially, khütang achoba chingchang la lile, hütsüeko riwüsohba nguchi tsü, ya münguchichehbai. Ashimlong ku thsanungbai, pastor quarter thsanungbai, o pastor chosi tamnungbai, mütsa, angkhala tsü mütsa tunung. Short-sighted, ate nguchi wünungba. Hi alongdi mühle ko mütsanung, akonü, thsakhala. Human perspective la hora, müchi müchimranung. Ta nünü, kuthsi sü mühle, hütsü sü mühle, ta riwüsohba nguchi tsü, nguchibai, lithro yo functioning, lithro yo Pastor kangba, choir thsaba, hütsüba yo function tsü bai. Lang tsü khübinü bai. Hütsüeko, riwüsohba nguchi ihsa mühle, ihsa lithro la münguchi, ihsa lithronü ade dashi mai, ta nguchibai, konü chongcheh khala, hütsüla tsü, nü achongchehba la tsü sü, nü yo long run side la tsü, nünü hütsüla tsü ako ngunung. Palu yo perspective. Ih Sangtam lithro la, mongkong tsoranü münguchi, apa lithro la la sanyaba la sü nguchiro tingko, o papa nguchiroko, ihsa ashimükong la, office la tikehde, as a mission board sü nguchi tingko, mission board chairman sü nguchiroko, ihsa lithro tingde, khütang ya, ade tsü la khütang pekutsinü, advance thsanü, economically, financially, khütang tsü pekutsi yanung eko lutire, ko tsile, yusi tsü akünyangnung amüwanung. Ta, kang ta kuthre pekula, lithroti kutsi nina, economic nina, khütang chongchanü, family, pastor chosi mi müko tamro tsü, riwüsohba nguchi tsü, khütang nguchinung, amükonung e konü, hütsüro tsü, lümthinü liba, lithro adrong lichoe. Ko hütsüro nünü lümthinü khala, akang li ayung lithro liba, ayung tsü, nü hütsüba, yo handing, mükochonü, chongchare ko, ade la mai, ade mütsanung, lithro yo kut mütsaeko, quarter mütsaeko, guest house mütsaeko, khübi yalingba tsü endless work ihsa tsü lile. Ko hütsüro tsü, kangko la yochoro tsü, company khüdunü yochoro tsü, alongdi müliba, khüdu thsabenung. Hütsüekonü ihsanü, ade ade yo mükonü, long run, long side lanü tingkonü, riwüsohba nguchila tsü, nohlüm khyakhala, khüro amüwanung ko akünyangnung thsanung. Hütsü khütang atongde. Hila, chenge next hiba yo session tsü 12 to 2:30. Hütsü 1, 2, kunda anyüba athai. Kunda anyüba atha thsabo khala ihsa adesü discussion hour linungbai. Hiba yo session tsü khütang ashinge. Ko yangtsu yin tsü ihsa apüm tsü kyashang nyüba. Tangkhinü nangchang nyüba pekhai. Tsü speaker khyang, resource person khyang, tangkhinü nangchaba pekhai. Hütsüekonü, künyangre, ya ihsa tangkhinü nang kakyonü khyako. Threlanü kyo yale. Hütsüekonü hila lirnü la ya. Ade tsü ininda mükhechange ihnü la künyangnung mah-o konü. Hütsü ya khüdu ya, nührü te ya, information khüdu ru tsü. Chomüchi jüre. Khürü adang thüre, tangkhinü nang khyanyonü likhala. Hi, ya, side la mo banner nü khechenge sila, atsa uba thsanung mah-o. Konü hütsü sü khüdu. Hila ihsanü, chenge hila tsü Nehemiah model of mission. Nehemiah yo riwüsohba nguchi yo model ba tsü ihsanü hila khüdu nyichonung konü, nyichonung. Now, Nehemiah model of mission. Nehemiah ahi khüdu arü müya, Nehemiah ahi anyüh arü anyüh. Ihsanü khode Nehemiah yo wa, Nehemiah kakadi wa kha ihsanü khode thina. Chapter 1 lanü nü konü, chapter 2, 3, 4, 5 tashi tsü Nehemiah nü khüta Jerusalem amüba, Jerusalem wall khüta rebuild thsacho, khüta külüpchichicho, Jerusalem wall tu tikehcho, khüta thsacho, hütsüri yukheh khütang tsitsanü thranü lile. Hütsüeko hila ihnü English nang thranü lile. So it was when I heard these words that I sat down and wept. Ihnü thracho ere bare. And mourned for many days. I was fasting and praying before the God of heaven. Ihsanü, ihsa Sangtam lanü kyo. Sangtam Bible dikhala khüdunü throcheh konü khesonyele. Nehemiah chapter 1 verse 1 nya khüdunü, Nehemiah chapter 2 verse 2 nya khüdunü. Khüdu müyüdida kire. Ihnü hiri apüm yuchide, ihnü pümba trahcho. Ihnü nyümong ashing kong longricho, ihnü Tsingrangba te dangkhidangnangcho. Künyangko, Nehemiah chapter 2 verse 2. Khürünü khichirenü thsanung. Hütsünü abinü tsingdhingcho. Tuepü nü hitoi romi pükhümro, nü thsatsarü la mah, nü tunang mükünyang zütachi. Künyangko. Nehemiah-nü khode Jerusalem wall ba tsü, takhüm tsü khüluchoba yuchicho. Abinü khode hütsü yuchinü, abinü khüta lasih asulanü trahchoreba, weep, weeping. Ihsanü khode trahba tsü, cry khala hütsü, ade ihsa pastor ba reverend banü trahko, ha? Trahko mah do. Hütsüro tsü, hütsü trahba tsü khütoi. Ta, khode ihsanü English lanü WEPT, wept, konü hütsü yonü. Lasih asulanü longrinü trahchoba. Hütsü tsü wept ko tsünung e. Ta trahba tsü, akunga trahro, ihsa ade reverend banü trahchoro tsü. Hila tsuchinü trahba. Ta khode WEPT, wept ko khode yonü tsü lasih asulanü mourn khala tsü. Ihsanü asürü süte, longrichoba, trahcho turü süte, ihsanü mourning, ite thsacho konü, hütsü Nehemia-nü Jerusalem wall tsü khülubiba, takhüm tsü khülubiba tsü, khode abinü hütsü yuchicho. Abinü hütsü yuchide tsü, abi lasih asulanü abinü, aya, hi khütanungba-o. Ihrü jürü mürü turü yo, khai Jerusalem takhüm licho, hütsü khülubeko, khütanungba, tunüo Nehemia tsü Persia la lile, parü limih la lile. Ko hütsüba parü limih la likonü abinü palu siro lila, khai takhüm liro, Jerusalem wall liro, hütsüba khülube, hütsüba tabe, hütsüba thsanyaba liba tsü Nehemia-nü khode yuchicho, abi tsü künyangnü mülichoreba. Abi trahchoreba, abi longrichoreba. Ko hütsü du mah, ta trahnü longricha lakinü abinü yayaba tsü fasting and prayer. Abinü konü dangkhidangnangnü Tsingrangba. Ihnü Nehemia yo kong, Nehemia yo, Jerusalem yo, takhüm khai khülu liro, wall khülu liro, hütsü tsü Abüdongba ihnü khütanung. Ihnü khütaba hütsüba tsü nguchichehnung. Ihnü khütaba hütsüla ihnü nohlüm khyüchehnung. Jeremia, Nehemia la tala longrireba, lümthereba, trahthereba, dangkhidangnangthereba. Ihnü khütanung, ih khütanung. Hütsüba alongri, hütsüba dangkhidangnang, fasting and prayer thsanü likonü Nehemia-nü strategy khüdu külüpcho. Ko hütsüba tsü verse 2 la liwa. Therefore the king said to me, Nehemia tsü, he was a cupbearer. Abi tsü nyümong mükhu, o nyanya mükhu, abi yangthsaba te wükonü, tsuba yongba, o yangthsaba pümjide, ma yangthsaba yonü tsü, nyümong mükhu shirtanü, taptinü, chihiba, langnürü khüdu thsacho Nehemia tsü. Hütsüekonü abinü, hiba Nehemia-nü, abinü wüde, ihnü, yangthsaba shirde, ih khütanung, abinü, yangthsaba shirde tsü, athongcheh khüdu khyüko thsanung. Hila abi tsünü, romi tsü mükhümchoe karba. Romi mükhümba alongri chah mükonü yangthsaba tikehde. Yangthsaba tsünü Nehemia te yocho, "Why is your face so sad?" Tu thsacho nü longriro? Tu thsacho? Nü thsanürü mah-o? Nü müthsanü? Kha khütacho de nü romi tsü mükhümnü nü longriro konü yangthsabanü Nehemia te tsingicho. This is nothing but sorrow of heart. Tu mah, ih müthsanü, ta ih lasih king, ih longri sele, ih thsa sele, ih lasih king mükyashangse, konü Nehemia-nü hütsürü tsü yangthsaba te laningchoba ihsanü ngunung. And said to the king, "May the king live forever. Why should my face not to be sad?" Yangthsaba litashi, abi akang litashi, ih tueko hitoi longrinung, ih tueko müsi toi thsanung. Ko abi yoba tsü ade, "When the city, the place of my father's tombs lies waste and its gates are burned with fire." Iko, ko ih turü, ih jümürü li, takhüm tsü khülube konü, michahnü trahbe konü lide, ih khüta künyangnü linung, ih khütanung, ih hütsüba alongri, hütsüba lasih king thsanü ih lile, ih khüta linung. Then the king said to me, "What do you request?" Yangthsabanü tsünü adela Nehemia te yocho, "Khangla nü thsata tsü tu, nü tu khenyero, nü tu thsanyero?" Adela yangthsabae, adela Nehemia anyü tsü encounter, anyü tsü adela thsakehtanü, adela riva soba nguchi. Jerusalem amüba, Jerusalem takhüm khülu liba, hütsüba tsü külüpchinung nengdang tsü, adela Nehemia tsünü adela chota müsurubai. Yangthsaba anyü adela chota müsurubai. Ko hütsütade, and I said to the king, "If it is pleases the king, and if your servant has found favor in your sight, I ask that you send me to Judah, to the city of my father's tombs, that I may rebuild it." Adela Nehemia-nü yangthsaba te yorobai, nühnü I khyang hütsüla müsong. Hiba Jerusalem takham khülü liba, Jerusalem wall ninü tsü, nühnü I khyang müsong. Nühnü, nü nütse bete, nü yanglih bete, nühnü I khyang chomang khangla, nühnü I hütsüla müsong müko konü, adela Nehemia-nü yangthsaba te adela tsingdhingcho. Ko hütsüba tsingdhingnü yade, Nehemia model of mission hila tsü adela, Nehemia-nü adela abi hütsüba Jerusalem takham khülünü liba hütsüba tsü rebuild thsanungba tsü, külüpnungba tsü adela tsü. Ko hütsüba külüpba yo abinü model, abi yo mission strategy khüdu abinü külüpko. Ko hütsüba tsü Nehemiah gets permission from the king of Persia to travel to Jerusalem to rebuild the walls and the gates of the city. Ko hütsüba yo takham, hütsüba yo takham wall tsü külüpchinungba, ko renovate thsanungba, külüpchinungba tsü yangthsabanü Nehemia khyang tsü amülaba jücho. Ko hütsüba amülaba jüko abi tsü Nehemia tsü künyangsenü. Adela hütsüba amülaba ngukonü Nehemia-nü tsu pharanü, tsu wonü hütsüba tsü külüpnung müchongcheh. Ta Nehemia-nü, Nehemiah surveyed the city for 3 days, getting settled and surveying the city. Adela Nehemia-nü hütsüba yo, Jerusalem yo, adela takham khülü liba külüpchinung tsü, yangthsaba tsünü, Persia yangthsaba tsünü, amülaba jücho tsü, adela Nehemia-nü hütsüba amülaba tsü künyangsenü, adela yangthsabanü mülajüko, ih adela Persia lanü mükonü Jerusalem nü münung, ihrü turü jümürü takham khüi liro, hütsü khülünü, thsanyanü, tabinü liba tsü, ihnü külüpchinung, ko hütsüba akünyang, athongchilanü, Nehemia-nü, hita du mükülüpchi, ta abinü, athongchi khüdu khyükonü, survey thsanung mücho adela. Ko hütsüba yo survey la, ihsanü azengtacho la ko de kinü, Nehemia-nü, hütsüba yo survey la, amürü la, amüla, chodubi la, sa müngude abinü hütsüba yo survey tsü khyünung mücho. Ko hütsüba yo survey tsü khyünung mükonü, Nehemia-nü, hütsüba yo survey tsü decide thsakonü, riwüsohba nguchi tsüba wall takham tsü thingba tsü survey thsanü, Nehemia-nü, hütsü survey thsanung mücho. Ko, hiba survey thsaba khala, you know very well that troubles, hila yoba tsü Nehemia-nü, hila khode hütsü survey thsacho rebuild thsanungba Jerusalem amübükuh tsü, ko hila Nehemia arüh te yocho, yes, let's rebuild the wall so that they began the good work. Nehemia te, khode chapter 2 verse 17, 18 hila kinü, abinü hütsüba survey thsabanü, abinü hütsüla liba Jihudarü tsü yocho. Ihsa la hiba Jerusalem amü takham hi khülü liba hi. Ihsa la külüpchinung, rebuild thsanung, ko khatanung ko yode. Müyurü tsünü, yes, ihsa la nguchiba. He, ihsa apümnü nguchinung konü athongchi khyücho. Hila, Jerusalem yo amübükuh tsü, takham tsü khüta khülucho khala, ihsa hila theology khirü amütsi lile. Atunü müdhele, BC 586 la, yangthsaba Nebuchadnezzar-nü, rokonü, Southern Kingdom of Israel tsü, riri müpehcho, hütsüla müpeh khala, Jihudarü adrong rangkonü, Babylon limih la, arüh la nübacho. Arüh tsüla, ayurü suro la, kang sakaduba, kang nyüre dashi likonü, khürü adrongnü chehchüroso, tanyisü adesü hütsüla mütsiba lirü, adrong Susa, Persia la, capital la tsü adrong licho dare Jihudarü. Ko hütsüba lile, hila Nehemia, Zerubbabel, Ezra rü kusisa hütsüla rochoba lile. Ko hila alaa tsü BC, kang 140 yoshi. Persia la Jihudarü lichoba. Ko hütsü liba khala Jerusalem amübükuh, Jerusalem yo takham khülubeba, Nebuchadnezzar-nü, Jerusalem amübükuh thsanyashiba, Jerusalem takham khülusohba, hütsüri apüm tsü adela, khode yuchicho, arühnü, hütsü thsanyaba tsü khala, hita müthsanung, külüpchibai. Konü, Nehemia-nü, athongcheh khyüchoba lile. Hütsüla tsü. Ko hütsüri tsü arüh hiba Nehemia tsü Persia yala yangthsaba pohki, yangthsaba tikehnü abi tsü hütsüla licho. Konü Israel tsü Zerubbabel khunü, o Nehemia Zerubbabel khunü khürünü chinü Jerusalem la tsü arüh likhangle. Ko hütsüba bekhyah hiba Nehemia-nü sü, hiba Jerusalem wall takam khüi khülu liro, hütsüba tsü abinü yuchiba khangla, hita mütsanung, hütsüekonü, hiba Jerusalem takam hi ihnü külüpchiba konü, adrongcheh khüdu khyüchoba, hila ihsanü ngunung-e. Hila tsichonü mahla, hila Nehemiah took initiative to rebuild the Jerusalem wall. Hila khürünü ngunung-e, müngucheh khangla tsi müli tsü ta khütanung. Hila chart lile, hiba hi Nehemiah, first ba tsü Nehemiah-e, God Tsingrangba, Persia yangthsaba, konü hila tsü people. Nyitsarü. Ihsa Jihudarü. Hiri arüh müya. Arüh müya tsü partnership thsakonü Jerusalem amübükuh tsü, Jerusalem wall tsü külüpnungba thongchehcho. Number one, Nehemiah. I as a Nehemiah, it's a Nehemiah. Ko hiba Nehemiah, ko next tsü Tsingrangba God. Tsalang tsü hila tsü Persia yangthsaba. Hila falilang tsü Jihudarü arüh majority. Ko hiri müya achingkehta. Ko Nehemiah-nü hiba adrongcheh khyüba tsü, it was the Nehemiah. Abinü adrongcheh khyüchoba lile. Hila tsü Persian yangthsabanü Jerusalem amübükuh ko Jerusalem takam khülu liba tsü külüpchinung konü hila Persia yangthsabanü adrongcheh mükhyü. Jerusalem la liba Jihudarü tsünü, oh, ihsa takam khüluko, ihsa takam tsü thsanyapeko. Nebuchadnezzar yangthsabanü takam apüm tsü thsanyape khülusohko hütsüekonü. Ai, Jihudarü, rung, ihsa la hiba takam, Jerusalem takam hi külüpchinung konü müyurünü müthongcheh. Ta it was the Nehemiah. Nehemiah-nü thongchehchore. Nehemiah-nü khode first la ihsanü khichoro tsü, khode Jerusalem amübü takam tsü khülupeko, michahnü tapeko, alongdi mühle konü khode Nehemiah-nü yuchicho. Hütsüba yuchide Nehemiah tsü abi tsü trahchoeroba mah do, lungrichoeroba mah do, abinü fasting khyücho. Abinü Tsingrangba te dangkhidangnang khyücho. Ihnü khütaba hiba Jerusalem wall khüdu hi, ih imüli, Nehemiah, ihnü khütaba hiba hi nohlüm kyonü, hiba hi külüpchinung. Nehemiah-nü lümtinü, Tsingrangba chahnü lümlongchinü, Tsingrangba te dangkhidangnangnü, Nehemiah tsü pümchoba re. Tsingrangba te dangkhidangnangrüba. Ko khode Tsingrangba te dangkhidangnangnü Nehemiah-nü adrongcheh khyücho. Nehemiah-nü wüpa, yangliba bete, yangthsaba bete, abinü lungrinü ngusohnü, abi romi bakhümnü, yangthsabanü tu thsacho, dikehrü atsa, nü khütacho, nü tu thsacho chingenü lungriro ko yode. Oh, ihrü turü, ihrü jürü mürü, takam khülu lile, ih khüta künyangnü linung, ih hütsünü lungrire, ihnü khütanung konü yode. Yangthsaba te, kang nü tu thsataro ko yangthsabanü yode. Yangthsaba, nünü lümkhangla, ih hütsüla müsoh. Ko ihnü hütsü nguchinyere ko yode. Yangthsabanü Nehemiah khyang permission khüdu jücho. Hütsüba ru tsü Nehemiah-nü initiate thsachoba re, mission tsü. Nehemiah, he was alone. A single man. Abi mülinü hiba riwüsohba nguchinü mission inü abinü adrongcheh khyücho. Nehemiah-nü. Ko hütsüba adrongcheh khyükonü, ihnü konung, ihnü müdhele, ih kuthsi li mah do, o mahkhang la ih kuthsi mühle ihnü khütanung. No, Nehemiah-nü, hiba abi initiator, Nehemiah was an initiator. And then the first was Nehemiah pray to God. Nehemiah-nü Tsingrangba te dangkhidangnang khyücho. Ihnü hi Tsingrangba te dangkhidangnang khyünung. Ihnü Tsingrangba te lümlongchinung. Ihnü Tsingrangba te mangchi khüdu chinung. Ihnü Tsingrangba te tase khüdu chinung. Konü Nehemiah-nü hütsüba adrongcheh khyüchoba ihsanü ngure. Hütsüekonü ihnü Nehemiah-nü adrongcheh amüla khyükonü. He was an initiator, mission initiator. Wall takam khülunungba külüpchinung tsü abinü initiate thsacho. Dangkhidangnang khyürüba re, Tsingrangba te. And his mission. Nehemiah yo Jerusalem wall külüpchinungba yo mission la akhudiba abinü Tsingrangba tsü invite thsacho. Tsingrangba chahnü lümlong khyücho. Tsingrangba chahnü re khyücho. Tsingrangba chahnü amüwanung khüdu khyünungba abinü fasting prayer thsanü dangkhidangnang khyücho. And Jerusalem wall khüdu riwüsohba nguchi nengdang, hütsüba rebuild thsanungba tsü, abinü Tsingrangba te akhudiba partnership külüpcho abinü. Nü, abinü partnership külüpcho. And khode abinü hütsüba tsü Tsingrangba te partnership khüdu, relationship khüdu, khode abi chingkehlanücho. The next tsü, abi yo athongcheh tsü, now go to the king, Persian king. Persian yangthsaba tsü, abi tsü Jihudarü mah. Abi tsü yangpire. Chosha hinung screen display thsaba yo. Okay. Hita tsü adela Nehemiah tsü, he was a mission initiator. Riwüsohba, Jerusalem wall yo, abinü athongcheh kyonü initiate thsacho, Nehemiah-nü. Ko hütsüba ani initiate thsade abinü Tsingrangba te dangkhidangnang khyücho. Tsingrangba chahnü lümlong khyücho. Tsingrangba chahnü amüwanung chingcho. Tsingrangba chahnü mongchi khüdu abinü chingcho. Ko hütsüba mongchi chingnü dangkhidangnang fasting prayer thsakonü, ihnü ko bi yocho tsü. Now the next, he went to the king. Persian yangthsaba tsü Jihudarü mah, yangpire. Ta Jerusalem amübükuh, hütsüba Jerusalem takhüm külüpchinungba, hütsüba yo mission la tsü, abinü Persiarü yangthsaba tsü mii, abinü nü yochobare. Abinü adela Persian yangthsaba te tsü, abinü adela hütsüba achingkehta partnership thsanungmare. Ko hütsüba tsü Nehemiah-nü Persia yangthsaba yangla wücho. Yangthsaba te yocho. Yangthsaba, nühnü lümkhangla, nühnü ih favor thsakhangla, nühnü ih hütsüla müsohnung mükoh. Nühnü ih khyang permission jüo. Adela yangthsaba jingte wükonü, abinü mükhukehnü, yangthsaba te permission khüdu chingchobare dela Nehemiah tsünü. The purpose tsü abi yo nü tingi tsü apa tu mah. Jerusalem amübü takhüm khülu liba külüpchinung nengdang Persian yangthsaba nü wücho. Ko khode Persian yangthsaba tsünü hütsüba Jerusalem amü takhüm khülu liba hütsüba nengdang Nehemiah-nü tsingdhingde yangthsaba tsünü he ko khode permission jücho. Along with the permission, Nehemiah-nü adela material blessing mii chingcho. Nü, temple. Hütsüba amübü, hütsüba takhüm külüpchinung nengdang abinü singlung chingcho ere dela. Singlung rami chingcho. Tunüo permission chingchinü mükohnung. Tunüo hütsüla tsü singlung rü tsütale. Hütsüba wall külüpchinung tsü singlung rü tsütale. Hütsükonü abinü akhudiba first strategy of Nehemiah going to the king. Tsü permission. Nühnü ih hütsüla müsohnung mükoh. Nühnü ih khyang allow thsanung mükoh. Tunüo Nehemiah tsü yangthsaba pohki cupbearers, anguchirü, yangthsaba dikehrü khüdu thsachonü, amülaba tsütacho kunü, abinü amülaba tsingningcho, amülaba tsü yangthsabanü khode, e ko mülachicho, hütsüba yo next step tsü yangthsaba te yocho, would you allow me? Nühnü ih khyang, hütsüba Jerusalem wall külüpchinungba tsü, ih khyang singlung rü jünung mükoh. Ko hütsü tsingningmare. The next step. Ko Nehemiah-nü, hütsü tsingningde, yangthsabanü amülaba jücho. Ko hütsüba amülaba tsü, abinü verbal amülaba mah, ta Nehemiah te tsü, Nehemiah-nü a written letter was served by the king. Nehemiah khyang tsü shadi thra müthehchore. Wa thra khüdu thra konü, hiba Nehemiah hi Jerusalem takhüm tsü külüpchinung müsohre, allow thsare, permission jüre. Ko hiba Nehemiah tsütap tsütala, khüi wall liro, hütsü külüpchinungba, singlung tsüsü mülajüre konü, wa thra khüdu thra konü, Nehemiah khyang yocho. So with that letter, Hütsüba amülaba, hütsüba tsü bikonü, Nehemia-nü, adela thalinü, Jerusalem la mürüba ide dela. Now, Nehemiah connect with God, Tsingrangba te connection thsacho, Nehemiah-nü. Second step tsü, abi yo yangthsaba te connection thsacho, Nehemiah-nü. Now he made a partnership with God and the king. Ko hütsüba yo partnership thsako, Nehemiah-nü müdhele. Nü, Nehemiah-nü müdhele. Yangthsabanü permission chokonü silo choba tsünü la achang müchinung münguchinung. Hütsükonü, I need a manpower. Ih nyitsarü yo tase re tsatale. Ko Nehemiah-nü ihnü, ihrü yucho, ihrü nyitsarü yo tase tsatale. Hütsükonü, ih wünung konü Nehemiah-nü Jerusalem la zü durubare. Hütsüla mükonü adela Jerusalem la liba majority Jihudarüti tsü Nehemiah-nü adela yorübai. Oh, ihsa nyitsarüti. Jihudarüti, ihsa yo, Jerusalem yo takham khülu liba hi khatanung. Hi hita pehjücho mütsanung mah lo. Hütsükonü ro, ihsa la takham hi külüpnung. Ko unga, hiba takham külüpnungba tsü, ihnü yangthsaba te, tsingyingko, abinü allow thsako, permission choko. Hütsüdu mah, ta yangthsabanü, shakimi mühilile, silo khenungba permission ko allow chonü lile. Yangthsabanü, bodyguard mii müthehchoko. Hütsükonü ihsa müli mah nü he. Adesü lile. Ko hütsüba yo permission tsü, hikonü, wüpü, yangthsaba tsünü, Nehemiah tsünü, hütsüla liba müyurü tsü nyichehsohsohbaire. So when the people of the people, hütsüla liba Jerusalem la liba tsünü khode, hütsüba tsü nyichehcho. Hitade, oh, there's a hope. Nehemiah hi abi müli mah. Ta abinü, abi yo khalang tsü Persia yangthsaba lile. Abi khalang tsü Persia yangthsabanü silo apüm bichinung permission choko. Hitari tsü, just we need a manpower. Hitari tsü chalo, ihsa la nguchinung konü athongcheh kicho. Ko hütsüba yo partnership. Nehemiah made a partnership with God, with the king, with the people. Ko hütsüba yo initiate tsü just a single person, that is a Nehemiah, who initiated and made a partnership with God, with the king, with the people. Ko, khode hütsüba Nehemiah-nü, adela Tsingrangba te fasting thsa dangkhidangnang chako. Now God is in his, Tsingrangba tsü abi yola lile. Now he convinced the king. Yangthsaba te adela convince thsako. Yangthsaba tsü abinü adela cooperation thsa, partnership thsako. Abi yo mission la, Jerusalem wall külüpnung la tsü adela Persian yangthsaba, yangpirü yangthsaba tsü abi yola tsüle. Hütsüba khala adela, abi nyitsarü te wükonü abi müyurü te tsingdhingcho, müyurünü sü yes. There's a hope. Tunüo Persia yangthsaba lile konü alongdi la arüh partnership thsangala. Adela Nehemiah tsü raise chiko. Why? Because Nehemiah was not alone now. Nehemiah yo partnership tsü Tsingrangba lile, Persia yangthsaba lile, ko müyurü lile. With that partnership, Nehemiah-nü Jerusalem wall tsü külüpnung shemüsucho. Hallelujah. Mükünyang. Chünye ihsa lithro la. Riwüsohba nguchi nengdang tsü believers apüm tsü convince thsakonü, apüm tsü seminar khyükonü, apümnü nguchinung e. Yes, very true. Ta, we need someone, initiator. Spearhead tsü binye khüdu tsüta mado. Alichonü lanü müthsanung. Alichonü nguchi khala, nguchi tsü adesü olda polda thsabenung. Ihsanü kuthsarü mado, chara mürünü kuthsade. Mistri tungrü khala ku atsanü müchürore. Ha? Khode mistri tungrünü ku atsanü müchürore. Master amatsi, jingkher konü master amatsi tsü do nguchirü mülirba tsü. Ih Sangtam dila la lire. Sangtam dila la tsü, ayarü, amüthetarü, kuthsarü bai, lung kuma konü, simple kuthsare. Ih setarü mahla nyümong anyüh sambo thingko ko. Ih bade tsü, bürünü te tsü ai, yukheh committee chairman ba role ko. Müngu nguchi tsü, mümüdherü tsü jingkeh mah yukheh ta, pika yongbarü tsü yukheh committee chairman ba tsürü ba la. Ku khüdu thsarü bai, Chi churarü bai, kutsü chi mübürü bai. Khode ihsa tsü, athalarü atorü mah tsitsanü, chi sü mübünung. Athirü mah tsitsanü, chi sü mübünung. Ta khürü spearhead thsakonü langnü thala bu khala, hütsü tsü nguchi tsü ko nguchirü bai. Riwüsohba nguchi nengdang, ihsa Sangtamrüti, langnürü atsarüti. Iyo anyichehba la, Sangtamrü sü, riwüsohba nguchi la, mükap nguchile, ko, künyangre. Langnürü atsa mama tsile, nührü langnüba bekhyah, nguchi amüla ko nguwale, tsiyale, künyangre, ta hinü satisfied müthsanung. Ko nguchi wall, Jerusalem wall, khai khüdu liro, hütsüba nguchinung tsü amülai. Ko hütsü nengdang tsü Nehemiah-nü initiate thsachoe. Chünye la ihsa Sangtamrü lithro amülung riwüsohba nguchi ako ngunung nengdang tsü, hütsü nengdang tsü, nü hila roba tsü, it's more than enough. Nü, nü sanyarü khüdu, nü mission board chairman khüdu, nü lithro dikehrü khüdu, it's more than enough. Your understanding. Nehemiah model of mission la is more than enough. Ade hila Nehemiah model of mission tsü, nünü Nehemiah-nü, nyüh khüdu, abi, khode abi lasih kihla, hütsüba thsanü rocho. Abinü khode hütsüba tsü longrinü thsanü rocho. Hi ihnü lao khüdu nguchinung. Ih hita nü mübümnung. Ihnü nguchinung konü, hütsüba atungchinü kyonü. Abinü nü shiki trinü, mükhuke konü, Tsingrangba te, fasting prayer thsanü, dangkhidangnang khode dikehcho. Hütade, Tsingrangba-nü Nehemiah khyang lümlongchicho. Tsingrangba-nü Nehemiah khyang thüre thsacho. Ko hütsüba thüre thsade, Nehemiah-nü yangthsaba mii, hütsüba riwüsohba nguchi la, abi yo mission la, partnership thsanungba, yangthsaba la külüpcho mara. Nehemiah-nü yangthsaba te külüpcho mara. Nehemiah-nü müdhele, ihrü nyitsarü, Jihudarü, iyo nyitsarü tsatale konü müdhecho. Sangtamrüti, riwüsohba nguchi nengdang. Sangtam Youth Club Mission Board, mission nguchinung nengdang. Ahuba shamba te ko konü, chinung tsü, nünü hinung mah. Ihrü Sangtamrü, Youth Club Mission mütsichire, missionary sponsor müwüchire, hütsükonü, shamba ahuba te, pari shoba te, ihrü yusho tsü troa, ihrü Youth Club Mission troa ko yode tsü. Nünü hütsü yuchide, nünü künyang lümlong are, ihsa mission secretary ba ila tai tsayera. Khüta choba. Ila Youth Club Mission yu tu thsarüba, pari shode kashasha. Anyichehnü le tsü yonung mah do. Ihsa nyicho, ihsa nyitsarü, ihsa nyitsarü ko konü, hiba riwüsohba nguchi nengdang tsü, convince thsanungba de. Ko hütsüba tsü partnership thsanungba de. Ko hütsüba tsü Youth Club Mission nü sü arüh yo riwüsohba nguchi tsü nü partnership thsarüba. Nü chünye la hila langnürü, Sangtamrünü anü athurü mütsi. Nü chünye mission, riwüsohba yo seminar mission spark khe konü, missionary yo training khüdu müthsanye süla, riwüsohba nguchi nengdang. Nünü hiba seminar khe konü. Nehemiah model of mission ba tsü nünü nyicheh konü. Oh, ih langnürü khüdu. Ih Nehemiah ro du tsü. Ihrü yucho nengdang. China liba anü nengdang. Khai Jerusalem wall khülu licho. Khai anbüla khülunü liro. China liba anü nolunü tsü. Ihnü nguchinung mah do. Ihnü thsanung mah do. Nü dikehrü khüdu. Nünü khode when you have a burden for the lost soul. Nünü khode china liba anü tsü nünü khode nü lasih kihla hütsüba yo burden khüdu ronü. Nünü mümüdheba nü shiki chinung. Khode hütsü nü shiki chinü nünü yadu müpüm chinung. Nünü adüli strategy külüp müsinung. Nünü lao kuyu Tsingrangba chahnü re chinung. Amüwanung chinung. Tsingrangba te yonung. Lord, I want to do something for my people. I want to do something for the lost soul, for the kingdom of God. Hütsükonü Tsingrangba nünü itrong konü. Nünü Tsingrangba te partnership khüdu kangbenung. Tsingrangba te nünü khode partnership thsanü. Nünü yangthsaba te konü. Nü lithro la, nü yangdong la. Atsa chorü, ihsa nyitsarü atsa chorü langnürü te konü. Lithro la konü. Nünü hütsüba amülaba khüdu. Oh, ihsa lithro. Sangtam dila lithro nü. Missionary khüdu sponsor thsanung mah. Adela achungcheba khenung. Amülaba khüdu chenung. Hütsüba amülaba khekonü. Sangtam dila lithro. Riwüsohba nguchi nengdang nohlüm khenung tsü. Oh, hütsüba tsü. Mission board mülinü mükonung he. Ta Sangtamrüti. Sangtam dila liba yutsirüti. Ihsa thüre thsachonü. Ihsa nyikhe chingkhe kuthsi zehchonü du. Hütsüba missionary. Hütsüba mission field tsü. Ako ngunung nü he. Tsingrangba-nü müyurü tsü motivate thsa, thsachide tsü, müyurü apümnü khürünü tsi khüdu, khürünü tsi anyüh, khürünü hajar, hütsüri chale thsade nünü, nünü hütsüba müyurüti tsü partnership külüpde tsü, hiba riwüsohba nguchi, khüi Jerusalem wall khülu licho, hütsü kohchehchehro du tsü, Nehemiah-nü kohchehchehro du tsü, hütsü, it just need one person. Na, it just need one person. Ihnü ko mi yocho du tsü, chünye ata, ihsa yucho la mülinung sü kohle. Ta ihnü yucho atula, wütingko, tsetingko, ko seminar kyotingko, mission board chairman erübai. Tsü nyikeh pümro tsü, Tamil tsurü shirübai. Mission board member erübai. Kuthsi lirübai officer e, mükuthsi tsurü shirübai. Riwüsohba nguchinü khanü, hütsünü akangla, abi akangla, mürase Khrista tsü mükehcho khala khütaba abinü hütsüba the burden khüdu ronung. Nü chah tsü, i chah tsü, Khrista tsü mülikhala nü khütaba, chahnü liba anbü ninü nünü tranung nü shikichenung, amükohnung. Ihsa Sangtam la mülinung mah. Longtire mülinung. Ta ihsa hütsü likhosü, ihsanü hütsüba tsü müza mükinung. Chahnü liba anbü ninü, Nehemiah-nü tsuyo müchamüra mütsaba do, abinü fasting prayer kihcho mah do. Ihsa dikehrü khüdu, chahnü liba anbü ninü, nünü khode Tsingrangba te tranü, longrinü, khode nünü konü dangkhidangnang khero, hütsütade, Tsingrangba-nü nü khyang lümlong jünung, rek asi khüdu jünung, ko hütsüba partnership khüdu thsanung, ko nünü nguchichenung. Nehemiah mission initiator. One person initiate, not by all. Apümnü mütsa. Lithro apümnü, yutsirü apümnü mütsa, but it was only the Nehemiah who initiated for the mission to rebuild the Jerusalem wall. Nyüh khüdu tsütale, rong Sangtamrüti sü thsanung. Hütsüba nyüh khüdu tsü nü lithro la sü thsanung. Luthsaba, luthsarü khüdu, mission board la mühle, lithro la mühle, anüla lirü khüdu abinü initiate thsanung, nünü initiate thsanung. Ite answer ta yo, ihsa yo. Sünü initiate thsanung. Who will initiate? Someone should spearhead to lead the mission. Tsü thsanung, should pastor thsanung, mission board chairman thsanung, mission board thsanung, deacon thsanung, sü thsanung. Ihsa la khübi lümthinung. Riwüsohba nguchi nengdang initiate thsanung tsü sü thsanung. It was Nehemiah alone. Abinü initiate thsakonü, abinü spearhead thsakonü, abinü hütsüba yo partnership tsü nguchinung dikehcho. Chünye la ihsa lithro la mülinung, ta i kang thüre bekhulang. Ihsa youth pla la mission board member la ze chairman thsa re thsade. Lithro adrong la seminar workshop mira chitingko. Hütsüla tsü mission board chairman e, khala pastor ba nge tsü click thsada rübai. Mission board chairman lümchongba, pastor ba lümchongba. Power exercise thsa dingerübai. Hitade tsü, riwüsohba nguchi tsü, münguchirübai. Lithro khürü la, mission board chairman erübai, tamo biri pansurübai. Hitade tsü, chah liba anmütsüla, khüta norono apumi chah berü tsü. Hütsüba suro la, akhudi shang la, ihsa lithroti la mili kangchoe. Ade la mülinung mah bala. Ko hütsüta likonü khütaba riwüsohba nguchi nengdang tsü ihsanü nguchichenung, ako nguchenung. Yo experience, kang thüre, thüre münga bekhulang, ihsa youth pla ti lithroti la. Ade la khüta, ade la yutsi la sü, ihsa tsü khüta zikehko. Nührü kyoba, nührü lang nührü atsa, anüla athongrü, samyarü atsa likhangrü tsü. Ade la yutsi la tsü sü khüta zikeh yale. Künyarübai, nührü langnüba bekhyah, nührü anüla athongrü ngude sü, ihrü künyarübai, amüwanung amüla ngurübai. Ade la mülinung mah bala. Hütsüba chahnü liba anbü khüdu, mission board khüdu tsü hütsüba suro likhangla, kang khüta konü, riwüsohba nguchi la tsü nohlüm kihchenung. Ihsa amükohnung mah do. Lithro adrong la, pastor sanyaba tsü, mission minded müsarübai tsü. Sanyaba tsü, riwüsohba nguchi la tsü, nohlüm mükehrübai. Mission board nü la, chairman tsü nü la, nguchinyerübai re, sanyerübai re. Tanye sü la, pastor ba tsünü, Riwüsohba nguchinü tsü müsi müchirü tsü. Mission board chimba tsü sü. Khüta sü müsi müla, mütsi shirü tsü. Riwüsohba nguchi tsü, beku mütsi shirü ba. Licho khürla, hita likhang chü, ate mah akudi. Hütsüba suro la ihsa licho tsü lirü tsü. Riwüsohba nguchi la tsü, nohlüm tsü, mükhichirüba mah. Hütsüekonü, mission board choba ko chairman choba tsü, yucho adrong la ahorü sü ahorü licho dila, pastor nü adrongba mission board chairman lire. Ihnü yocho Rongmei ashimükong la tsüsü, pastor nü adrongba mission board chairman lire. Ade tsü pastor nü hi ta hi ko yoba mah. Ihnü parü yucho yo licho ade tsü yoba. Hita hiri tsü adela. Pastor tsü riwüsohba nguchi la burden thsanü. Abi tsü mission mind thsakhang, licho tsü riwüsohba nguchi la khütang bekutsirüba. Sanyaba tsü riwüsohba nguchi la tsü, abi tsü rimütsi khang, licho tsü riwüsohba nguchi la tsü beku mütsiba shenü lirüba. Hütsütari licho lire. Riwüsohba nguchi la tsü pastor kang chairman anyü tsü parü thsanye sele tsü trodarüba du lile. Anyü la trela khüdu thsakonü. Kukhi la trela rü khüta thapta kitanü, lümlong changtanü nguchiro. Hütsürü tsü, hütsüba yo relationship la partnership la tsü, licho tsü, riwüsohba nguchi tsü, nguchi khang la. Khütang adesü, nyü khüdu pastor banü hiba tenü la. Board chairman aparü khüdu hikonü, anyü trela thsakonü, nguchiba tsü, nguchi la apu ngunungba. Hütsüekonü, ihsa Sangtam licho dila. Ade tu suro la lirnü mütsü mübüla. Ta ade riwüsohba nguchi tsü, tingcha chide, khütang bekutsiba. Thüze thsanüba khütang nguchide, künyangrünung. Ihsa licho di, ihsa yutsirüti, ihsa apümnü, hiba riwüsohba nguchi nengdang tsü, ihsanü, nohlüm kherü initiator atsa thsanung tsü, tsütale. Partnership atsa thsanung tsütale. Palu chukala yutsirü, nyapa müipi, kukhi müipi tsü tsütale. Nehemia nü, ih hi yangthsabanü ih khyang permission chakonü, silong bichinungba mii amülaba chünye sela, ih mükohnung, ih nyitsarü tsütale, ih yucho tsütale, arüh thüze, arüh yo tase, tsütale, manpower tsütale konü, Nehemia nü, arüh sü partnership thsanü, chingcho ro kyo tsü. Azaba sü tsütale nung, aziba sü tsütale nung, ihsa tsü, hütsü tsütale. Riwüsohba nguchi la tsü. Ihnü hila 16th century tala. Tikehcho khüdu ngunung, 14, 15th century la. England la revival amüla rocho. Ko hütsüba revival amüla rokonü. Adela hütsüba revival movement tsü amüla thsacho. Hütsüba khangla tsü. Nyitsarü adrong missionary la adrong cheba kehchoe dare. Ihsa missionary wünung, ihsa missionary wünung konü. England apüm la revival. Nagaland la 1974, 5, 6 la revival movement rocho ru tsü. Hütsüba bekhyah England la tsü 14, 15, 16th century la tsü revival amüla. England shashanü ti shashanü revival rocho. Nyitsarü adrong tsü missionary nü commitment kehchoe dare. Hütsü khehba dela liro de tsü. Revival khehba de liro de tsü. Hütsüba commitment khehba kang anyüh li kha kyo sha liroba khangla. Adela missionary müthehchinungba yo tsü, thsade tsü, out of 100 la 25 nyitsarü du missionary, ihsa missionary wünung-e. Foreign mission, ihsa wünung-e konü adrong cheh kehchoe dare. Arüh nyü out of 100 la 25%, 75% la hütsüba arüh yo commitment tsü mükehchoe ba. Hila de tsü only 25% as a missionary. Ko England la churches tsü at one point of a time, arüh tsü iya kha discourage thsanü. Hita revival movement la, nyitsarü hajar du nü nyingchoba, nyü mükiba münga 25% hoshi du missionary wünung tsü, kang khütanungba, is it a failure? Ihsa failure thsacho mah konü, lümthinü liba bekhyah khüdu thsacho dare ba. Ko hütsüba khangla, tu thsacho. Tunyah müliba khangla, hütsüri 25% missionary wüde tsü. Arüh commit thsaba apüm tsü, sü ku mütsa, khürü akang lirü, khürü achongcharü, khürü middle class, khürü Tsingrangba yurü khikonü, hütsü lirü cho tsü. Mümüchiba, arüh 75% nü, 50% oshinü, ih mümüchi ta ihrü kukhinü, missionary tronung konü arühnü adrongcheh kihchireba. 20, 50% nü missionary tronungba. Mission field nengdang arüh mübüchehre ko kuthsinü tronung konü arühnü adrongcheh amüla kihchireba. Ko 25% yenü lile. Ko hütsüba 25% tsü chomi chi arüh achongcha arüh khüdu thsabecho. Hütsünü arühnü, ih missionary, as a missionary sü ihnü mübücheh. Ih kuthsinü sü mütrocheh. Ta ihnü every day I will kneel and pray for the missionary. Ihnü missionary nü ihnü dangkhidangnang khyüchonung konü, hütsürü tsü adrongcheh kihchireba. Hütsünü, 16th, 17th century lanü, all over the world, England, arühnü world hi evangelize thsasoh mah do. Just 25% missionary nü. Ihsanü Hudson Taylor roko. David Livingstone, William Carey, India la, China la, Africa la, missionary tuepü England lanü müthehchokonü. Limih atümung upside down, arühnü nguchichoba. Ko hütsü tsü only just a 25%. The 50% nü financially sponsor thsacho, 25% nü nü shikinü trade thsanü dangkhidangnang kihcho, hütsü khunü limih la tsü evangelize thsanü, limih tsü Christian yuse, Tsingrangba yuse atsa tsü sopunü hirochoba ihsanü yukheh khunü yuchire. Hütsükonü, riwüsohba nguchi la tsü, partnership la, we need money. Kuthsi tsütale, lümdong tsütale, manpower tsütale, dangkhidangnang tsütale, lüpcho tsütale, hütsüba du nguchichenung. Rong, Sangtamrüti, hiba strategy, Nehemiah strategy of mission ba tsü, ihsanü lasih kihla yoba konü, khode nguchiwünü, ihsa ko ngunung. Persian king, hila Persian king te permission kihcho. Nehemiah asked seven things to the king. Number one, if he could go to Jerusalem, Nehemiah nü yocho, ih Jerusalem la wüsoh khangla, wüsohnung mütsa ko yoba tsü tuo, is seeking the will of God. Tsingrangba rü lümchung yangchichoba re Nehemiah nü. Jerusalem la wünungba tsü Tsingrangba rü lümchung yangchicho. Riwüsohba nguchi nengdang nünü Tsingrangba rü lümchung müyangchiyo. Ihsa, lithroti, kukhiti, ihsa riwüsohba nguchinung nengdang tsü, akhudiba seek the will of God. Tsingrangba rü lümchung tsü, nünü ko ihnü yangchikhangla, hütsüla tsü, Tsingrangba rü lümchung la wükhangla ihsa tsü müngasenung, mükülunung, ko akoh ngunung. Nehemiah nü yangthsaba nü yocho, if he could go to the Jerusalem. Jerusalem la tsü ih wünung ko seeking the will of God. Number one. Number two, for the materials he needed. Abinü Jerusalem la wünungba information ko the permission jücho. Not only with the permission, but with the blessings. Abinü singnung akode yocho tsü, seeking God's blessing for the mission. Riwüsohba nengdang ihsa kuthsi tsütale. Riwüsohba nengdang ihsa kuthsi tsüta mah do. Tsingrangba rü amüwanung tsü tsütale. Random nü, riwüsohba nguchinda nguchinung konü, thsachola, adrongbi ihsa failure tsürü mah. Amüko ngurü mah. Ta Tsingrangba rü lümchung tsü yangchikonü, ihsanü khode, Tsingrangba chahnü amüwanung tsü chinung. Nehemiah nü, akhudiba yangthsaba te permission khyücho. Amülaba khyükonü, anyüla, yangthsaba te, kang singlung tsü, thsanung mütsao konü permission khyücho. Allow thsacho. Tsingrangba rü lümchung yangchikonü, Tsingrangba nü yes. Ihnü lümle, nguching ko yokhanü, certainly the Lord will bless us. Tsingrangba nü ihsa khyang müwajünung mah do. Ko hütsüba amüwanung la tsü Nehemiah nü seeking God's blessing for the mission. Number three, Nehemiah nü yoba tsü Nehemiah asked to provide protection for the travel. Hütsüba bekhyah arorüh tu licho mah. Sanballat, Tobiah, Ammonites. Arüh tunü Nehemiah nü khai Jerusalem wall khülu liba külüpchinung tsü. Abinü amülaba khyonü, abinü protection chiba tsü tu thsacho, arorüh lichoba mah rü. Hütsüri arorüh tsünü yatirüba re, münguchisohrüba mah do. Hütsüzunü Nehemiah abi müli wükhangla, münümjünung, tsakehjünung, arorühnü, hütsünü Nehemiah nü yangthsaba te yocho. I khyang protection jüo. I khyang guard jüo konü ih wünung nengdang yocho. Yangthsabanü mülachicho. Seeking God's protections. Riwüsohba nguchi nengdang. Nehemiah model of mission. Abinü Jerusalem amübükuh, a wall külüpchinungba tsü blindly, dangkhidangnangba fasting thsaba mütsi. Ta with Hiri mii abinü nguchicho mah. Tsingrangba-rü yo lümchung tsü.